Hello, hello, everybody. I greet una with better style. I greet una according to una time. If today na be your first time wey e be say you dey come across my video, I beg subscribe to my channel, share my video. Eagle Slide TV. Na im be the name of this channel. I beg, make you follow us for our page. Na the same name na we dey use for there. My people, we get to get matter, saga gist, celebrity gist. The way the gist take dey kpurukere for inside Facebook, YouTube, social media, any platform wey e be say matter dey come out, na we dey carry come, make come talk. We go yarn am, we put am for here. Una go watch am and una go share the video. Una still take una own advice wey e be say e belong to una. I say make we come out, we come gather, watch this video together, my people. Oya, rigade laba. Hello, hello, my country people. I greet all of una according to una time. Our name na Eagle Slide TV. And then una follow us for this TV and our page na the same name. About the two Odogwu and Aisha, the matter wey dey carry come since few weeks ago now, now e don come to an end. Odogwu and Aisha, they don finally settle. Congratulations to them. I'm really happy for Odogwu and Aisha. God will bless all of una. Make we leave the video, make we watch am together and comment on the comment section. I go see you on the other time when I upload new video. Bye for now, guys. Bye. My people, we are here. Daddy, thank you very much for coming. Aye, Ebuka, biko, sir, go down. Oh, sir, just, yes, sir. Thank God we are here today. Eh? Mụ na my able uncle. Anyị abịago. Fa sị anyị ka anyị bịa kpọrọ Ijeọma with the condition fa nyere anyị. So we just came here right now. We just drove in. Romeo, bịa na. So my guy that flew in Lagos, from Lagos, anyị ncha, Romeo. Romeo Mars. So we're just getting here now. I need to make sure that the hope na enwere problem with the coverage. Or just ka I cover everything. Ịmụ na otego anyị bịa na cover. I appreciate na ị pụta. Ghọtago, nyere anyị aka na-eme ihe nna anyị na-eme. I appreciate Daddy. Ghọtago. So anyị ga ka anyị mazialụ ma ka anyị malụ ma ife anyị bịa ma ọ ga-enwekwa isi, because fa sị anyị bịa abịa. Yes. Ghọtago. So o nwere ife na-eme. Anọ bịa. Nwanne. Ee. Afa. Anyị ga-abute moto n'ime, nwanne. Bring the car inside now. Just maka akpa now. Nna, afa. Odogwu. Person mekwa. Daalụ nwanne. Ogo, wait, wait here, wait. All right, they come. Oh, God. Mommy, can you give me? Mommy. Thank you. Daalụ, mommy. Daalụ, mommy. Mmadụ anọkwa ya? Anyị need ịnọba. Nwanne, weta aka na. We thank God for today. Ghọtago, this is a day the God have God have made. Ịghọtago? Yes. We thank God that we are here and enwego so many things anyị kwuru off camera. Enwego so many things maka ndị inwe ike chekwa na anyị na-post everything, mba. Enwego some things, enwego some agreement. Ihe a bụ just ka e wee update kwa fụ na ka fa makwa na udo adịgo. Sure. Yeah, so we are here. Nwere ife na-eme, anyị akpago. Congratulations, nwanne. My brother, nwere. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ọ udo ka a na-achọ. Ọ udo. Oh, okay. My brother. Hello, my brother. Ọ gaghị abụ ọkụ. Kedu ebe nna gị na nna gị egbuchi gị? Ya daddy bụ ezigbo mmadụ ka ọ bụ. O nwetụ ka ọ dị mgbe m kere abịa emecha ibe anyị na-eri na-atọ ekwensu bụrụ bịa. Eziokwu. Mana o nwere ihe ọ bụla mebiri emebi, a na-edozi ya edozi. Nọ na ya. Nọ na ya. Oh, my friend, yeah. Uncle Bịa, nọ naanị. Ọ nịwa naanị. Ọ bụ na anyị ga-anaba na anaba ka anyị duru nabasị akwa anyị na-asịgo ka ọ aka. Ekwu ekwu enwe case conclude na edu wee nata. Na ka mmadụ ma chiri eche ndị ọzọ ọgọ ma ọ dị first. Ya ka m chọrọ ka m jụọ. Onye ka m chọrọ ka m jụọ kịta ma echekwala anyị ọjị. Ọjị Igbo adịghị ewere ego mee ya. Jee n'obi. Weta, ije n'obi bụ ebe a etiri ego. Weta ego tinye n'efere, weta ego eme ya nsogbu ọnwa ọjị. Okay. Ha wee na-egasi ike, ọ na-eme ihe ọbụla a na-eme. Ọ bụ nọ nna na nọrọ ala, ọ bụ Nọdụ n'ọkere ka ebu nọdụ. Nọrọ ala. My senior brother, nwanne m Ijeọma nọkwa na ya. Okay. Ọ pụchara na apụ na ebe ezigbo ejechazi mma akọwa ka anyị si wee jechezi. Unu kwude mụ. Ife kachasị mkpa bụ idu ute nwunye nwa m anya eduru anyị ma na okwu ebigo. Anyị edu ute ka anyị edu ute nke a bụrụ problem. Nke a bụrụ problem. Mụ megoro ya asị mụ ama maka mmesi mee nke mgbe ikwu mụ maka bụ na ikolobịa nnụọ nke ma mụ nka mmesi wee mee nke m. Aka m na-echere ya anya bụ lebere ibe niile anya. Nwanna gị azọkarị. Kedu ebe enwe ezigbo nna? Kedu ebe ya? Ọ mmadụ ga-eji na-aga. Kedu ebe fada gị? Ọ mmadụ ga-eji aga, my brother. And ada amakwa ama, nke bụ ịdọga aka na ntị. Ibe m ji ekwuli ya n'ihu ndị ọgọ m bụ ka ha gbakwale na Ịkọkwa ndebe aka na ntị. Chere, chere. Aka ị na-adị ya na ntị bụ ejecha ụlọ ọgwụ na tiwa adebe aka na ejecha lab. Iwa mụ mgbe ya dị aka na ntị ma ọ dị ya. Mba, ọma mmezi kama na ibe nji ọ nwa nke ọ bụla mmenye nye ndụmọdụ ibu na-ata m ya alụ ntị n'ụlọ ọ gaghị na-apụta si ya na ibe ime Ime ka tata bi ọga m ntị. Na imetesi ọkwa Ọ ọfụma. ejechazie lab ọ bụrụ na ọ bụrụ akụkọ nwaanyị metabi ọga m ntị. Mba, Ọga m ebute mpempe. rapụrụ m nke a bụla akọ mgbe ochie. Ọ bụrụ dị ntị ntị So na na gị ada ya ama ama nke a abụkwa izu n'ikpeazụ. Okay, sir. Nke a bụ izu n'ikpeazụ, biko. Mmadụ ede ebu ọgwụ ejebe ọgwụ ya. N'udo ka anyị chọrọ. Ọnọ that peace ka anyị ji wee bịa na and that udo ahụ ewegolo ọnọdụ. Amen. Ọkwa na ya mmụ m. Amen. So nọọ ihe ọ bụ. So nọọ ya nwe. Chineke emegola anyị. Nwanne m ga-eri ije anyị amụtago mkpụrụ. So anyị nwere na oji ose nwere asị ka ewere ego nwere na ọgụ bụ chi onye. Enwere mkpụrụ ọjị. Ọjị adịghị ka ewere ego mebi ya. Ọkwa na ego ọkwa na ọnụ ọbụgolo ihe azụ. Unu bịa ịma ihe ahụ. Unu bịa. Na ka esi eme bụ eti mkpụrụ unu kwesịrị ịkwado ya kwado ya maka na akara aka. Nwanyị na-ele ajọ n'ụlọ, nwanyị na-ele ọjị n'ụlọ, ọ jebe nnukwu ajọ n'ụlọ. So ezigazia mmadụ ọsị na Nsogbu adịghị, nsogbu adịghị, anyị anabata ya. Ị na-akịta ebu na iru anyị bụ sọ ọnwụ ọnwụ. So na ibe Ọnọkwa mgbe eji eli test. Ọkwa ihe aga ọjị a. Natara, ọ natara. Ọkwa ihe aga ọjị a. Mma agọ n'ọjị mana. Ee, ọ mụ ya agọ. Maka na eziokwu na ọbeghị ka nọ. Na mma aga ọjị a. Anya asị gaba n'iru nna anyị ka ọ bụ na onye njimeli nna na ya. Nye nwa gaba n'iru. Mana ebe ọ na-anọrọ ya, n'oge bụ nna anyị na. Ndị be anyị, udo ya adị n'iyo. Ise. Ndị be anyị kwuru esi na onye wetara ọjị wetara ndụ. Ise. Ebe unu sisiri anya wee anyị na unu wee kpakọta na anyị abịa. wee mezuo dịka etu o si wee kwe nkwa. Dịka anyị bịara ibe a, wee meere anyị ọjị. Ọjị a, nsogbu ama ndapụtazi ọzọ n'etiti anyị na ndị ọgọ anyị. Ise. Nsogbu ama ndapụtazi n'etiti anyị na ndị ọgọ anyị. Ise. Etu a kwuru, etu a ka ọ ga-adị. Ise. Nwee ndidi. So na Chineke ewegolo ọnọdụ n'etiti anyị. Ibe ọma ga na-emere anyị. Mgbe nwunye nwa m batara, ibe anyị na-atụzi ya n'aka ya bụ gịnị? Bụ gịnị? Ọmụmụ. Ọmụmụ na ụbanị. Mana ọ bụ esetụchara, ọ bụ ejelu nke Esetụgoni, ọ dịza ka anyị bịara. Esetụlụgo na ga-ejecha, nke a bụrụ problem. A ga-eje. Ka Chineke nala ọjị agọzi ya ka ọ zụọ arụ na mkpụrụ obi n'aha Jizọs. Ise. Ka ọ ga-adị onye ọbụla. Ọkwara ọgọ m na-aga ndị ebe afọ achọrọ mụ na ya bụ nwanne ya na-eti ọgọ nwanne ga-abịa, nwanne ga-abịa. Ekwensu, ekwensu bịa bịa over time. Mana ekwensu ahụ ọ yi bịa, ụlọ ọgwụ ekwu ebe ụlọ ọgwụ gwuchazi ya taa. A confirm. Nsogbu adịrọ. Anyị rie kwa ka anyị si eme. Nee, nwanne m, daalụ. Ama m na izi na-abụ m ebe a. By this time yesterday, ọ nwere ya gwa m na mma n'obodo a. By this time, na mgbede ụnyaahụ, ka m decide na mmesi Lagos bata. Otu a na-aka nla. So, ezigbo enyi m nwoke bụ ya. Ghọtara? Ọ mụ arụ m asọ. Nwoke, anyị kelee gị. Welcome. Onye egwu. Imere ọfụma. A very big rapper. Imere ọfụma. So, Ezigbo enyi ka ya. Ezigbo enyi ka nwanne. Ezi juru ezigbo enyi aga. So, I like him, ọnụ okwu gị. Ịghọtago? Nwanne m butuo. Ịghọta? Ebe mụnwa na onwe m na-alike ekwu bụ ebe udo dị. Ọ ya ọ bụ. Ịghọta? N'ebe udo dị ka ezigbo ife na-abata. Ịghọta? So achọrọ m ka anyị ncha were opportunity a wee mara onwe anyị. Ịghọta? Ka anyị were udo wee buru ụzọ. Ịghọtago? Achọrọzi m ịkọ, ịma na ọ ka, sorry o, o nwe ka unu si abịa na ọ dịka ejechegodi test nwa, ọbụna ya bịba agbasawo. Mana ebe mụnwa na onwe m na-achọ ịbịa bụ, regardless of anything, ka anyị were udo buru ụzọ. Maka na ijiri udo buru ụzọ, ịchọgodo ịba mba, ịba mba ewesinata aka. Ịghọta? So nwanne m, thank you for welcoming us. Ịghọtago? Me, I really do. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Ọ dịrị easy, enyi izi rapụrụ dị ka business si Lagos. Ma emechakwa, ị na-agwakwa enyi gị, ezigbo enyi gị okwu. Mgbe agwa m ya, don't worry. Agwa m, even before I bata ebe a n'otu a, mụ na ya akpago ezigbo nkata. Ịghọta? Ebe mụnwa, ebe ọ nọ na, o nwere ihe ọbụla ya ekwu ebe a. Nene ka ọgọ m tachasịrị arụ. Nene ka ọgọ m maka ọrụ. Nene ka ọ tachasịrị arụ ọgọ. O nwere ebe ndị nwa na-akwụsị na ebe niile ọ dalịa, ọ malụghị ya, mụ agbakwuli ebe niile ọ dalịa. So moving forward, I believe that he will do right. Ịghọtago? So daalụ. Udo dị nwanne, nne niile, mana ofufe m na-agba ọgọ m bụ ụmụ camera a na-ese. Mụ alaikiri ya. Efu nke abịa ese ese before asakatago nke ọ. Ha sebe na ihe a na-ese. Na-asị basị ọ dịkwana mma ndị ha na-ese. Ihe omi. Ọrụ anyị sọ bụ Facebook anyị etinye, ọ TikTok, ọ Ebe di na nwunye ya, ngwa niile a na-afụzi ya. Ma ndị nọchọ London, ma ndị nọchọ India, a na-akpọ nna phone. Ọkwa eziokwu, because ihe a ndị be anyị abakazi na social media. Ọrụ na-agazi. CSS na ihe a. Oge etu a na ọka ọgọ nwaanyị, ọgọ nwanne mụ Ijeọma si na achọrọ ka eseti ese ya bụ na obere ike na unu si ese na kene unu because of this camera. Camera a na-ese, onye idiri ya. Onye idiri ya. Ọ bụ biko, o nwere ebe mụ na gị na-abụghị ebu separate. And ọ ga-adị. Ọ bụrụ ebe a ga-efide efide, biko. Thank you. Agwa m ya. Biko. Ebuka bịa. Aba nsogbu adịrị. Unu n'anya kịta, nwere ife na-eme. We thank God. I no wan talk too much, make they no come face me. But what we want is true. They say me we stop covering. Say they wan follow me talk. No problem. We go cut camera. Make we follow them talk. But this thing is just for me to dey give. Wait, na can you can. This thing is just to give everybody updates wetin dey happen. So make they cut camera. At least make we follow him mama talk. Him mama no wan make he enter camera again. What if God is in control? The Almighty God I serve have taken control of everything. So God bless you for praying for us. Ọ befa ka anyị nọ. Fast guy bịa bulie. Mana ihe a na-ekwu bụ na anyị ga-eje DNA test. Anyị confirm ya. na ọ bụrụ nwa anyị, anyị bịazie, anyị abịa butọpụ ihe. So we don talk before now, but I needed everything to be on camera. Ghọtago? Nye m phone. Nye m phone. Problem. God bless you. Mana akwụsịrị m ibu ụzọ kene gị. Kene ndị be nna gị. Udo achịgo. Udo achịgo nwanne. Thank you very much. Thank you very much. Mana o nwere ọbịbịa ị ga-eme. Ịbụra mụ Ijeọma chọrọ ka esi anya na camera. Na camera. Biko, ọ bụkwa unu ba moto na na-ese bịa, achọrọ m ya achọ. Achọrọ m ịbịa aga mecha ihe ya na emebie ya na. Please, nna. Na ihe mụ na-agwa gị, na ihe na-agwa gị, don't worry. Ihe camera niile edibego. Yeah, just giving you. Biko, Ijeọma, biko pụta ka anyị pụọ, biko. Eche m not go before. Ọ pụtago, onye eso gị, ọmụ ya eso gị, wa ọrụ ọrụ nwunye gị eso gị. Nwanyị ọma. Baby. Yes. Nwanne, pụta nke red afọ na ofu ofu nke red ahụ ka etọpụ nke fọ na moto. Baby, get him. Etizie na moto na mụ na ka ha nabazie. So, Nwanyị ọma. tire ha na moto ka ihe na endezie. Just leave the thing na. Nyekene ya iru. Ọ ga-ekwa gị bute. Isi ike, isi ike, isi ike. Ọ ma na o buru ibu. Isi ike buru ya. So we're here. Say Wobe, my lovely boy is sleeping. I've seen him and I'm so happy. Like, you guys need to see me when I was carrying him and everything. Ogo. Off camera. Wa wa wa. Ị na-enye nsogbu, ị na-enye nsogbu. Mana ka ọkwa sọtụ m o, ọgọ. Ọ ga ya sọtụ gị, ọ ga ya sọtụ gị. Ọ mara ka mụ na-ese echere. Ebe mụ na ya na-eri ife. Ije na nwanne na nwanne na-eri ife. So, ese. So, ese na M ga-abịazi na, m ga-abịa na nke unu. Nke maka the other properties which come. No, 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 rapụgo property. Ejechadịghị ebe ụlọ ọgwụ a now. Ọ bụ na m eji aka m drive abịa unu property for unu. Ọ gị nwa abịa bụ the property. Daddy, ịma na sọsọ ihe etinye n'ebe a bụ akpa. Akpa ka etinye. Ọ dị mma. Mana o nwere TV o na. Ọ dị ndị a dịcha same, ọ nwere eme TV. Everything Kedu is ka esi same. wee eme wee? Ama m. Unu ga-anaba na unu emekwa ya eme jere ụlọ ọgwụ a, m echejikwa mind m. M echejikwa mind m. Ihe ga-alụ mgbe ejecha ụlọ ọgwụ a bata. Ị nwere moto na mụ nwere moto. M ji nwayọọ bunata gị ihe gị. Onye nwa abịa gị na-aba gị na-eburu everything na. That means you say we je n'ụlọ ọgwụ. Mma na-eso ji igwu nwayo. Wee ibido na igwu na since ya bịakwa gwụkwa m. Hello. Agbakwa gị ofe okwu ị na-agbara. Nna achịkwa chụwa na-agbagide sel. Ejecha ụlọ ọgwụ a. Mgbagide ofe onugbu abụrụ obere obere. Na-ejenụ ije ọma na iwu. Mepere m gate nwanne. Daddy, thank you very much. Daddy, thank you. Ya aga azụ. Esi wee step ya ọkpa n'ebe a. Bye bye ni o. Bye bye ni. Bye bye ni o. Udo adịgo. Bye bye ni. Udo adịgo kwa ma ọ mee. Udo adịgo. Nkwuo nwunye gị mma. Nkwuo nwunye gị mma. Akwa ya? Ndị nwunye gị biri n'udo. Nsogbu adịghị. N'aha Jizọs. Amen. Nwunye gị ya amadị gị obi ịdị ya. Daalụ. Obi ịdị ya ka nwunye gị bụ. Thank you. Ọ abaghị nne ji eji ibe. Obi ịdị, obi isi ji oke. Amen. Ije ọma nị. Daalụ. Bye bye. Afịa bụ Ijeọma, so Afịa bụ Ijeọma. Ijeọma ni o. Daalụ, daalụ. Daalụ. Ewa. Udo adịgo ka anyị jee n'ụlọ. Udo adịgo. Ọ dabago. Ọ dabasigo. Ee, ngwa. Afọ ọzọkwa m gị. Okay. Ngwa, daalụ. Daalụ. Ee, udo amaka nnọọ. Daalụ. Daalụ nnọọ. Mmadụ alụ. Ọ dị ọgọ. Ngwa, nwanne. Ọgọ ka ọ dị nle. Bye bye, bye bye. Yeah, well done.